بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелдик Къуран аятланы маъналарындан 127-нчи дарсгъа. Сурату Нисадан 60-нчы аят. Бу аятлар тюшген себеби муна гьана. اختصم يهودي ومنافق. Бир еврей, жугьут да, мунафикъ, бусурманман деп айтып турагъан лицемер де эришген. Лицемер, бусурман лицемер де, жугьут да. Мунафикъ айта: «Юр, барайыкъ арабызда гьукму чечмеге Каъб бин Ашрафгъа». Каъб бин Ашраф болгъан жугьутланы алими болгъан. Бусурман адам жугьутланы алимине барайыкъ дей. Бизин арабызда гьукму этсин дей. Ангылаймысыз? Наоборот. Пайхаммаргъа барайыкъ деп айтмай. А жугьут айта: «Пайхаммаргъа барайыкъ», — дей. «Сен бусурмансан чы, юр, сени башынга барайыкъ», — дей. «Меникине къой, сеникине барайыкъ», — дей. О наоборот айта: «Сеникине барайыкъ», — дей. Дагъы, فأتياه, экиси де пайхаммаргъа гелген заманда, فقضى لليهودي, пайхаммар алайгьиссалату вассалам жугьутну янын тутгъан, жугьутнукун тюз санагъан, решение этген. А мунафикъгъа рази болмагъан пайхаммар алайгьиссалату вассалам. وأتيا عمر, сонг булар экиси де Умар асгьабагъа гелип, жугьут эсгере: «Пайхаммар шулай-шулай мени янымны тутду, мени тюз гёрдю», — деп. Умар асгьаба сорай мунафикъгъа, бусурманман деп айланагъан мунафикъгъа: «أكذلك, шолаймы дагъы?» — деп сорай. فقال: «نعم, тюз», — деген. «Герти айта шу жугьут», — деген. فقتله, уруп еринде оьлтюрген. Гьали къара, Умар асгьаба ону оьлтюрмеклигини себеби булай болгъан. Баягъы пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню янын тутмагъанына, баягъы бу къарышып алгъан, илинип алгъан жугьутгъа: «Юр, Умаргъа да барайыкъ». Умар не, при чём? Пайхаммар чыгъаргъан решенияны. «Юр, Умаргъа барайыкъ». «Яхшы, барайыкъ алайса», — деп барып, баргъанда Умаргъа хабарлагъан: «Шулай, шулай, шулай этдик, пайхаммар этген решениягъа шу рази тюгюл», — деген. Дагъы пайхаммарны гьукмусуна рази тюгюл. Сонг бу мени булан дав этди, сагъа барайыкъ деп айтып Умаргъа. فقال عمر للمنافق, айтгъан: «Дюрмю шолай?» — деген. «Дюр», — деген. Умар асгьаба булагъа айтгъан: «Бираз заман алгъасамай туругъуз гьали», — деген. «Мен гьали чыгъаман къырыйыгъызгъа», — деген. Умар асгьаба гирип уьюне де, алып къылычын да, арив къылычын да чырмап чыкъгъан. Чыгъып, فضرب به المنافق, уруп шо хынжалы булан мунафикъны оьлгюнчеге ура туруп оьлтюрдю дей. Ва айтма да айтды: «هكذا أقضي بين من لم يرض بقضاء الله وقضاء رسوله». Муна мен пайхаммаргъа рази болмай, мен гьукму чыгъара деп гелген адамгъа мен муна шулай чыгъараман гьукмуну деп, Аллагьны гьукмусуна, пайхаммарны гьукмусуна рази болмайгъан адамгъа деп. فنزلت هذه الآية, гьали шу биз охуйгъан аятлар шонда тюшдю. وقال جبريل, Жабрайыл айтма да айтды: «إن عمر فرق بين الحق والباطل». Гертини де, ялгъанны да арасын айырды деп айтды. Шондан сонг فسمي الفاروق, Умар асгьабагъа Умарул Фарукъ деп ат къоюлду. وإنما دعا المنافق, неге шо башында мунафикъ, лицемер, бусурманман деп айланагъан адам, неге жугьутланы алимине чакъыра эди: «Юр, шонда барайыкъ, Каъб бин Ашрафгъа барайыкъ», — деп? Неге тюгюл эсе, о биле болгъан, о взятка алагъанын. Бир къыстырса, сюйген якъгъа къыйышдырып болагъанын. А пайхаммар алайгьиссалату вассалам къабул этмей олай затны. Гьакъ булан, герти зат булан гьукму эте. О заман буса, жугьутнуку буса герти болгъан. О саялы пайхаммар алайгьиссалам ону янын тутгъан. Гёрдюнгмю? Лицемерни ахыры не болагъаны. Муна гьали гелейик шу тюшген аятлагъа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. Къара дагъы деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагь. Оьзлер Аллагьгъа инанабыз деп айтагъанлар ва сагъа тюшген бары да сен айтагъан гьадислер бар чы, инанабыз деп айтагъанлар. Ва сенден алдын тюшген китаплагъа да инанабыз деп айтагъанлар. Олар не сюе? Шо тагъутлагъа барып, тагъут деп айта шо адашгъан, динин сатгъанлагъа барып, бек адашмакълыгъы артгъанлагъа барып, шолар булан масъалаларын чечме айлана. وقد أمروا أن يكفروا به. Олагъа чы буюрулду. Бусурман болгъан буса, буюрулду олагъа шолай капирлер булан иш тутмагъыз, решение чыгъармакъ учун, гьукму этмек учун. ويريد الشيطان أن يضلهم. ضلالا بعيدا. Шо кепде шоланы шолагъа бакъдырып, шайтан сюе баян кюйде, гьакъ затдан арек кюйде адашдырмагъа дей. Арек этме сюе герти затдан. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله. Оланы сен чакъырсанг: «Гелигиз, Аллагьу Таала тюшюрген Къурангъа тынглайыкъ. Не айта шо Къуранда гьукмуда? وإلى الرسول, Аллагьны элчисине гелигиз, пайхаммар гьукму этсин», — деп айтсанг, не айта олар? رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. Сен гёрерсен лицемер тайпасын бусурманланы, сенден арт берип, башгъа адамлагъа чаба туруп, муна шо гиши йимик. Шо гишини аты деп айта, Бишр деген гиши болгъан дей. Ибну Аббас асгьаба хабарлай. Жувуп булан эришген. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم. Нечик болур оланы кюю, оьзлеге Аллагьны азабы гелген заманда, укъубасы, оьзлер этген капирлик саялы, гюнагьлар саялы. То есть гюнагьлар не гюнагьлар? Арт берип, къачгъан саялы башгъагъа гьукму этмеге. ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. Сонг да олар деп айта, къачгъан тайпасы геле, Аллагь булан ант эте туруп: «Я, биз башгъа затгъа бармагъан эдик, сени къоюп бармагъан эдик олагъа, яхшылыкъ сююп тюгюл эсе, арив татывлукъну артдырмакъ учун тюгюл эсе», эришгенлени арасында. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. О тайпа адамлар деп айта, Аллагь оланы юреклериндеги бу мунафикъликни, ялгъанны, ялгъан узурларын барын да биле. Сен олагъа арт берип къой дей. Ай, еге къарышып къалма, неге этдинг? Арт бер дей. وعظهم. Олагъа ваъза эт, къоркъут. Сиз этеген затны ахыры яхшы болмажакъ. Ай, пайхаммар къойгъан булан Умар асгьаба къоймады чы. Ону къатты асгьабалар бар чы. Ва сен олагъа айт етгерикли сёзню, асар этеген, къоркъутагъан, капирликден къайтарагъан шолай сёзлени де айт дей. Гьали къара бу аятны арив ерине. Сонг олар геле деп айта чы. Ону бир яхшылыкъ тюгюл эсе сюймей эдик, олай, булай деп. Шу аят тюшмеген буса, шу аят тюшмеген буса, Умар асгьабаны оьлтюрме тарыкъ бола эди. Англаймысыз? Бусурман адамны оьлтюрген типа деп. Олар гелген бугюн, мунафикъ адам бар. Я, бусурман эди чи, бусурманны оьлтюрюп къойду деп. Шу Къуран аят тюшюп, англатгъан шу мунафикъ экенин Аллагьу Таала шулай защищать этип Къуран аятлар тюшюрюп къойду. Умар асгьаба ону бошуна этмеген чи. Билейдир ону мунафикълыгъы бар экен юрегинде. О этген заты англата тура о мунафикълыкъ экенин. Динден чыгъагъанын. Адам, гёресен, нечик динден чыгъа алып бола. Сонг бу аятда Аллагьу Таала буюрду, арт берип къой деп. Пайхаммаргъа шулай адамланы оьлтюрмей арт берип къой деп. Бу башлап болгъан, шулай мунафикълар баянгъа чыкъгъан заманда оьлтюрмеге буйрукъ гелгинчеге тюшген аятлар. فأعرض عنهم дегенде, арт бер дегенде, олар сагъа нечик не айланып, нечик сёйлеме сюйсе де, арт бер деген затны маънасы не затдыр? Олар айтагъан затны къабул этме деген маъна. Ай, арт беремсе, къабул этме деген маъна болуп токътай. فأعرض عن قول الكافرين. Сонг Аллагьу Таала гелеген аятларда муъминлер нечик решениеге барма тарыкъ. Бир оьзлени эришив болса, сюйсе авария болсун, яда сюйсе яшын таптап оьлтюрсюн. Нече тюрлю балагьлар бола чы бу дюньяда. Гьукмугъа нечик барма тарыкъ, кимге барма тарыкъ? Иншааллагь, гелеген дарс. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.